Cainar mazé endila athok goríyore kúcir din falon goijjé dé, Cainar decóre azad goijjé dé, thaim gólóiyore. E aizon gán mazé beca beci manúic ókkol cámil óil, bibinno decór raza ókkol, endila Raciyar raza, North Koriyar raza, Bormar raza, Maleciyar raza, endila bibinno decór raza ókkol cámil óil, boro boro manúic ókkol. E din falon goijjé dé cómor mazé endila malamal dahái dé, endila taifa taifa duniyare dóñk di felaiyé dé Cainaye. Duniyare Cainaye endila mal ókkol dahái dé, laser weapon hoó, adunik zuddó biman hoó, dhoilla bodhoilla military ókkol, tren gari ókkol, missile ókkol, nuclear ókkol, endila dahái dé duniyare taajjub gorí felaiyé. Fosímor dec ókkole mone gorér dé ítarare dóñk der, endila mone gorér en hoór. Ar Cainaye ettóttor boro boro missile ókkol dahái dé, ballistic missile, e missile gún dekíyore duniyar manúic ókkol taajjub ói giyé. Aró hodún ettóttor missile dahái dé, ze missile gún lóiyore hoggúa nuclear añçai fare. Arek dóronor Cainaye notun jinis dahái dé, laser weapon, ziín niki códok mariyore zehón ekkán jinísore zali di feli fare, hothár bútore uore zali di feli fare, laitor foror fúañti fúañti, laitor for foriyore endila zali feli bóle zehón ekkán uottú aiyé dé jinísore endila dahái dé laser weapon, iín beca beci hótara hodún jinis. Ar fosímor dec ókkol Amerika, Yurop, endila boro boro dec ókkol dhorai giyé dé, tinnán dec ítara boro boro cókti dec ek ói giyé dé yían dahá giyé. Caina, Raciya, North Koriya tinnánottu nuclear weapon asé dé endila hodún dec. Cainar decóre azad goijjíl dé 1945 salor mazé, yá 80 bosór ói giyé. E onusthan gán mazé 10,000 lótiyore Cainar fous ókkole salute zanaiyé Cainar raza Xi Jinping ore. E Cainar raza Xi Jinping e notun notun dhoilla bodhoilla notun zormo diyé dé endila ostro ókkolore agagura gúri gúriyore sail. E onusthan gán mazé dahá za dé Cainar raza Xi Jinping or dui dhákottú duwá raza, ek dhákottú óiye dé Raciyar raza Vladimir Putin, ar ek dhákottú óiye dé North Koriyar raza Kim Jong Un. E onusthan gán mazé 26 decór manúic gil, boro boro neta ókkol, raza ókkol, endila dhoóñr dhoóñr manúic ókkol. Cainar razar ar ek dhákottú dahá za dé Pakistanor raza Shahbaz Sharif ó. Amerikar raza Donald Trump e bafe dhoilla bodhoilla jinis dahaiye, dhoilla bodhoilla ostro ókkol notun notun, ar bibinno decór raza ókkol lóiyore añáre húmki de dé endila hoiyé Amerikar razaye. E dhoilla bodhoilla laser weapon ókkol dahái dé, ére bútore beca beci AI bebohár goijjé dé endila jinis dahaiye. Endila AI bebohár goijjé drone, AI bebohár goijjé tren gari, AI bebohár goijjé laser jet plane ókkol, dhoilla bodhoilla hótara hótara AI bebohár goijjé jinis dahaiye. E Cainar mazé azadir din falon gorédde thaimor mazé endila dhoilla bodhoilla laser ostro ókkol, weapon ókkol dahái dé yían lóiyore fosímor dec ókkole, fosímor dec ókkolore húmki diyé en hoór. Dhoilla bodhoilla ostro ókkol dahái dé, tuáñttú hondilla lager húmki diyé né, ene dahaiye fán lage comment goríyore oboicco zanaiban, ar video gán share goríyore oinno zonoreyó dekár cúzuk gorí diban.